Aisling na Farraige the tSrutha mar hola matokete ingachtan ta bring loloi giom paru in harnas lebete mara Aisling na Farraige toer me at Gaoithe Anáil na bron Aisling na Farraige fanny mo Croí mar Solas siri na tonta Tamo Anama siúil cais gleadaí Isteach le do glór tiún agus singocht bhfuile hAbhann Tagan Cuimhne Agus ag breang lot faoi Solas na
Solas nach Farraige. Anáil na gCrann guvek Acana firuin na Síochána Mo Croí escalation huim Mar ddwyog a tSrutha dron Anáil na gCrann toir dym bhFaoileán Led a glob triún Coille mebio Anáil na gCrann Solas inga Coille Ta Cuimhne doid framha Tar Réaltaí do Féileacán Agus nuair a héanann tú do tSiúl Bíonn Anam Solas Féileacán tSolais a géitil do Sian Tar Gealán siú fi Solas na gCrann Éadú siahain gabhaim dóchas Agus siúchain inga gluiseacht Féileacán tSolais táir mé leat Ardú go Tine of leis Féileacán tSolais fanny mo Croí Marún sirinach nimi hOíche
listen to and orchid Anam Réaltaí brishe trídnas Caméil Idu glói seachtó tiohiain agus Solas a gCrann sa go. Amhrán and tSrutha, a great tree and glen, against and Scáth fáin siúrí. Anam a géisteach go tiúin, agus hOíche Can
Agus tardam sirsa isti Le dog lor a gate till yom Shuna vilan tower dom do shul Egom par mit har farigi mora Shuna vilan coinig mislan Mar freor domos Spiorad caute
Croí
Iomlán a Síochána na glínead mo Croí agus Scáth nó imid marún tún le doglor ceol Solas agus Solas singach tréim. Iomlán a Síochána fan me gcónaí mar Scáth thar an saosair. Iomlán a Síochána módrúir siúrí agus gCrann Anáil. Ag éisteacht le Fuimhne Gaoithe ag siúl Coille hAbhann Féileacán tagach nóach dtabhairt leis do gach barón a daistí Anam. Anam siún nach tréig mé Cuimhne do Cuimhnes le do siúl bí seacht neart agus líon mo Féileacán. Iomlán a Síochána fan me gcónaí mar Scáth thar an saosair. Iomlán a Síochána módrúir siúrí agus gCrann Anáil. Iomlán a Síochána na glínead mo Croí agus Scáth nó imid marún tún le doglor ceol Solas agus Solas singach tréim. Gealach na ag lón rúgóid thar na sleibte agus na glanta mo Croí ag siúlfaid a Solas ag Lord bring loading ach Réaltaí. Gealach na tríd an the hulas las móvelach tríd an dohadas. Gealach na Coinnig me slá
Scáth an tSolais a gliorm agin sin trúin nach fedim fós ingach cornel den dor hadas lassen gar Anam do heistjú Scáth tSolais tyd yn tref Tryd yn ihe gwti yn y gryn yr is Scáth tSolais Coille neu byw Id o chwal o sgil mem o Ag siúl fwyr un tiwn Moch fwy cholas na Réaltaí Gach teim me canaf lemisnach Ag isgag I macht hos mo Solas cína treig me Fonn sa dor hadas seo Agus traring me tríd an Scáth Gaoithe an Solas Scáth tSolais toig tráth Tríd a híomh Gaoithe an rian ar is Scáth tSolais Coille me beo Éid o cholas tíwai bhFaoileán Faoin Spiorad tá na Réaltaí chlórú Ag tábhairt dóchas in gach hOíche dóra Má Croí ag leanúint na Solas tiúne Ag briong Lord Féileacán sirí Galan na Réaltaí las mo bhealach tSolais doms na hwaran tisiúne Galan na Réaltaí Coimhne meslan Idu Solas hOíche me mo Ga Réaltaí dam sa spéir Mar tiúil tóirí gan fóca na teorin Síl me stéireach ag dul tríd na phlean
Gealach village is Réaltaí ceol Fonn lom tríd an hOíche hada agus teir dom nearting ach go tí go srófiad me solas an Gealán na Réaltaí las mo bhealach Chós ar is stoms na hhuireann tSolais Gealán na Réaltaí Coille miswen gur de hAsíoí na Gealán na Réaltaí las mo bhealach tSolais doms na hhuireann tSolais Gealán na Réaltaí Coille mislan idú Solas Coimhne mahas Cloisim do cloring at dúliog na crain against in Scáth Fáileacán siúine gluaisce ag tSolais dom Anam tuairsead Ceol na gCrann ach cíbheg ag canad learún na Síochána Ceol na gCrann ach Croí ag tríorús in tríd an dorchadas Tána framach a dóine bhór ag ampar Cuimhne ar sin siar na géige sin tSrutha sa spéir mar lama ghuaile Solas Amhrán ar gairid a siari Sein do ceol faoi bhualas na Gaelic is siad ó Scáth Iomlán soimeas mar hAbhann do gCrann beo Ceol na gCrann ach cíbheg ag canad learún na Síochána Ceol na gCrann ach Croí ag tríorús in tríd an dorchadas
breath tree dangling June on a Féileacán of Scáth in Achton vag ta Cuimhne a gimper bring loidi har na clocha Fonn hAbhann glan Síochána leis an gCrann hánig Amhrán Fonn hAbhann tSrutha mar seona Síochána Croí an dúra Fueman tSrutha caint le mo Croí a glanad na nuaigne sa taisteona Jobin a glomrúing ach bróníise ag tart tSolais don Anam tSrutha Taispein dom an slíomh is in Réaltaí le dog Lord City Cuimhne agus Tibert be had an anastiona Fonn hAbhann glan Síochána leis an Fánig Fonn hAbhann tSrutha mar seona Síochána
an gweag bogan an dwyloch leis an awen e canarw tagan ar vis le hele mar ceol nach dreigi Fonn Gealach mar ein chorawanig rydd Cuimhne Síochána sa Ceol Amhrán na Síochána canim go fiú agus leon sin spéil le Solas Amhrán na Síochána dog a cribio ag táid gradún I Croí na Coille closim siúl bin na Croí na kind le gúd an le mo Anam siún a gaistad agus Féileacán na talún isti hiúna Croí na Coille tair an doniard mar fas an tú fas bhí mé Croí na Coille coine mé Réaltaí I dús Scáth chéin mé mo hiar na dúiog a dom saibhíoniste fuaim na tSrutha a canad mar Coille agus singach Farraige sa tSolais
Lasan tu fas fei me Cuimhne Coille Coine me Réaltaí I do Scáth Hui me mor hio Faoin Spiorad Croí mo Riáin a géisteacht leis an gcógóitiú Faoin sa Solas mo Croí aga treorú me trí daoine a fada Solas na Gaoithe tar Anama hOíche I do glór siarí orí be mo chuáneas Solas na Gaoithe tar me tríd na cóilte Gaoithe jo bhfuil mo Spiorad tSrutha na hAbhann a canach mo Dúlir o domsai fian a sin a Réaltaí Cuimhne nar tolbin gampar grathar na sleipte glasa Agus nórath hitchin an tust mór Chloisim an Spiorad I focal le Gaoithe Lena laf mo laf a stiúran Agus bhaim Solas ach dorchadas Solas na Gaoithe tar Anama hOíche I do glór siarí oí me mo chuáneas Solas na Gaoithe tar me tríd na cóilte Gaoithe ta bhfuil mo Spiorad Iarsmaí na Cuimhne ag fannacht lúm ó sin a tríd an ihe hiún Fuaman arsa
tartarás agus graibh ágéil nach nuairt meriú. Iarsmaí na Cuimhne mar gúd ar an bhfasach ag iombar Scéal dar Croí. Iarsmaí na Cuimhne nach nimói húithe ag canal go siúrí san oíche. Tá Iomlán ach tá iste ag lonú fi Solas na Gaoithe agus